En este vídeo voy a realizar la apertura de esta cerradura de vitrina, la número 3, es marca AGA, 4 pines. Tengo que hacer tensión desde el fondo del boca llave para dejarme algo de hueco. Algo incómoda de agarrar. Ya está abierta. Damos una vuelta. Se quedan enganchados los contrapernos. Los empujamos.